A tan solo 1 hora de Bogotá, Colombia, enclavada en las montañas y rodeada de un paisaje impresionante, se encuentra la laguna de Guatavita. Su nombre proviene del idioma muisca, el cual pertenece a la familia lingüística chibcha. Guata significa fin y vita, montaña, como si este lugar marcara el fin de la montaña o el fin de las tierras altas. Parece sacada de un cuento mágico y cautiva no solo por su belleza natural, sino también por las historias y leyendas que la rodean. La laguna de Guatavita, con sus aguas verdes como una gran esmeralda, está a más de 3.000 metros sobre el nivel del mar, creando un espectáculo visual que sorprende a cualquiera que la visite.